Pakjal dikhutne alen, šukar alen, ake me, znači, već akate pripremingjum amare gosten, samo pana hari nešto tehničko te sredina ma, znači, me sijum sredimo, i me gostija tani isto akate. Šukar tumari rak, pakavale dikhutnen, šukar alen ko panda jekh program taro Roma EU web TV portale. Već nalazina amen ki sredina taro izborna kampanja. A disutne misafira, znači, so pokaningjum len, o rajo Asan Ferat, kandidat za pratenik, i gospođa Latifa Šikovska, kandidat za pratenik, o rajo Samka Ibraimovski, kandidat za pratenik i predsedatel na PCER, o rajo Aksel Ahmedovski, kandidat za pratenik i predsedatel na PDPR. Me sar Sevgjuli, sar uvek so vakergjum, ka ovav neutralno hem ka mukav individualno te rešinel sekoj korkori peske kaske ka del po glaso. Ki vremensko ramka ka potrudina ma akava puti, znači, emisija te ovel maksimalno jekh sati te ekvaš, znači, ka potrudina ma, mada či akana uvek kerava sine nese maratonska emisije so džana dži ko 2 sati ili 2 te ekvaš sati, ali me stvarno avdeka potrudina ma jekh te ekvaš sati, znači, te ikerav, te poštinav akava vreme. I diskusija sar so već navedingjem ko amare reklame, znači, ka ovel pretežno, so ka ovel amare Romencar palo o izbora so obećinena, znači, amare kandidati. Pred se, manglum samo te napovedinav deka tumen šaj te delinen o video, znači te šaj te dikhen amen so poveke manuša. Slobodno šaj te vakerav deka i preku YouTube, znači šaj te dikhen amen, te pratinen amen o YouTube stranice Roden Rio Sevgjul Sali, odote, znači, ka ovel tumen isto mogućnost te dikhen amen. A me bi odma najavinava amare gosten kola so, znači, već tani ko backstage, me misafira, adava tani i Šikovska Latifa. Ake agjaar. Šukar alen amenge, Šikovska Latifa. Amen prvo puti akana dikhaja amen, upoznajsale. Šukar. Nadinava ma deka šukar. Šukar sijum. Harica naporno, ko adaja kampanja ma amen kraj. Verujnava, verujnava deka akana stvarno tano dosta napon, dosta isi tumen štres ko sa akala, znači, tribine da akana so organizirinena pe o, neli, o građanska tribine, mediumija, i plus adava da mora te džan najverovatno ko razno razna gradija, da bi te šaj, neli, te objasninen tumari, te prezentirinen tumari programa. Oja, oja. Ama kaja beni ko javera. Disja kaj si izborna edinica duj. Dobro. Me te predstavinava, pošto sar so vakergjum, akana prvo puti dikhaja amen, mo anav tano Sevgjul, inače me živinava ki Germanija. Ake, me da nekako aljum ko akala, mada sine ma skroz vaver ambicije te phrav televizija, znači, poveke to bašo Roma soj tani ki Evropa, ali čim nalazinaja amen amen da, neli, ko asavko jekh, hajde vakerav historično, neli, štar berš, ko seko štar berš desinela pe asavki izborna kampanja, pa, ajde, ake amen da te ova jekh delo akale mediumendar, kola so ka potrudina amen normalno te da informacije kojom so šaj amare Romenge, e ujedno tumenge da te šaj te omogućina, te da prostora kote so šaj tumen te prezentirinen tumari programa. Ake agjaar. Me posebno avdive mange milo so prihvatingjan, znači, i ponuda amari, so arakhlan vreme i džanava deka stvarno čačipnaske isi tumen dosta štres, deka arakhlan vreme te ave akate, posebno mange akava milo em drago so avdive sian amari gosti. Me sijum uvek kerav mediumi, romani portali so si, nae problemija. Me mangava te kerav sorabotka tumendar ili bilo koj. Da. Dali šaj te ačhova ki Latifa ili pa mangea te perzirina? Sar mangea, se edno mange. Ake, me dava predlog, normalno tuke prednost. Ako nae tu ništo protiv, me bi onda ačhovaja ki Latifa, odnosno ko Sevgjuli, tako da hari te šaj te ova po jasno. Znači, ma te birina amare lafija. Ako adava na smetinela tu. Na smetinela. Latifa, dali šunaja amen? Oja. Isi amen tehnička problemija, najverovatno? Me šunava. A, super. Već sen akate. Okej. Samo te najavinav deka o kole misafiren, me misafiren adžikeraja panda ko backstage, već najavingja amenge o Samka deka ov ka kastinel hari, znači, isi le dosta štresija, ka trudinel pe te avel, a istovremeno o Aksel da već najavingja ki programa i mande da odma najavingja deka ka falinel, najverovatno ka avel pokasno, a čim ola ka aven odma amen ka uključina amen, me nadinava ma deka ola ka aven, znači, blagovremeno te šaj te ovel amen prostorije te kera normalno lencar da amare misafirenca. Pošto tu sen akate, ake me ka potrudina ma, ako slažinea tut, te počina više amare programaja. Ko sekova početak me uvek mangava me gosten nekako te zadovoljinav, te poštinav len, te šaj te oslobodinen pe, te okomotinen pe maksimalno hem te počina. Ljatife, dali šunea amen? Najverovatno. Oja, oja. Nešto, isi tu nesave zastoci, znači, ačhola te internet. Slabo šungjovea, slabo šungjovea, ako šaj hari te ave popaše, šaj pa bolje te šungjol. Ajde te dikhav, da. Dali pošukar akana? Akana pošukar. Akana si pošukar. Sigurno, sigurno. Me šunava tu, znači, but, but pošukar. Agjaar, Ljatifa, dali, ko samo početak te pučav tu, dali ka omogućine prostor, dali ka de, u stvari, prostor, samo konstruktivno adava so amen već akate spremingje? Oja. Znači, ka šaj te odobrina isto amare gostenge da te postavine pumare prašanja, dokolku isi len nesave prašanja so ka povezime, znači, temaja, normalno. Šaj te pučen, ne problemija. Ake, pa ke valjani dikutne. Super, ake, i Ljatifa već, oj da, znači, pristanela ko adava sar okola da goste dža akana so sine amen, slobodno šaj tumare prašanja, odnosno pučiba te postavinen preku o komentara te den tumare, znači, i te postavinen o prašanja, me ka potrudina ma adava maksimalno te održinav le i te pučav amare kandidaten. I najverovatno ola, znači, ako i tano povezimo e temaja, normalno deka ola tumenge ka potrudinen maksimalno te odgovorinen ko tumare prašanja, ali pre te počina amare prašanjenca, isi ma, znači, jekh molba dži ko sa o phralja, slobodno delinen o video, ta bi te šaj poviše džene te ukoristinen pe, em ko tumare amala, sar so vakergjum, i adala manuša kola so nane, znači, baš tehničko, ajde vakerav, doboka, pripremime, šaj komotno te dikhen amen i preku YouTube. Roden Rio Sevgjul Sali, šaj, znači, te dikhel pe i preku YouTube amari programa. Agjaar. Amen ka počina već amare prašanjenca, Ljatife, soske vreme džala, paralelno ka adžikera i amare okole gosten, ako avena pa ka uključina len, znači, isto taro backstage ka da lenge o mogućnosti, o prostori ola te, neli, te oven amenca. Agjaar, o prvo prašanje so džala tano, dali održingja pes o nacionalno, fer i demokratsko kodeks za demokratski izborja sar, neli, dali uopšte adava održinela pe? Znači, adava potpišimo, te vakerav, o fer em demokratsko kodeks, so sine potpišimo. Oja, amen, partija, koalicija predvodinena i Socijaldemokratski sojuz baši Makedonija, poštujnea sa adava kodeks na odnesuvanje, te keren fer, korektno kampanja. Ama isi nesave javer partije so na sine ko nivo i kerela peste, ajde, hari ka vakerav, nekorektno kampanje, so navrede, uvrede, upral mange, ama me ka izdržinav, nane problemija. Me sijum asavki manuš koj si kulturno vospitano, i agjaar ka kerav i kampanja dži ko kraj. Soske me sijum asavki, na mangava nisave te uvredinav, nego sar pošteno, kulturno, česno, bizo svakakve bukja, džanea. Isi nesave momentija koj si but vulgarno, međutim, ake, ka izdržinav. Da, da, da. Čačipnaske amen već akatare taro, znači, akatare poveketo manušenca ikergjum lafi da akala soj tane Roma kola so živinena te vakerav ki Evropa, već kontaktiringje mancar, pošto bavinava ma akana akale bukjaja, i jekh, mora te vakerav deka amenge da nekako primetingjem deka isi dosta, ajde te vakera, dikhindo političke debate ki Severna Makedonija, znači, avaja ko zaključok da isi dosta but lična napadija, a hari ideje bašo rešenje, baši podobruvanje, kova kerela pe lafi, znači, e romane anaveske, odnosno e romane dživdipaske. Akava i strana agjaar, Najlošno so amen maškar peste sar Roma kerena len asavke bukja. Amen so adaja gadžikane partije na sine amen problemija, svatinea, nego amen sar Roma kerela peste lošne bukja, uvrede, navrede, soske na sine amen potrebno. Svatinea. Međutim, adava si individualna bukja, so me našti ništo te sprečinav, ka dikhav mi kampanja, ka dikhav mi agenda, ko ispravno drumo, so šaj te kerav dži ko krajo, sar trebela i kampanja. Dobro, mora me te vakera i pratinava isto o gadžikane da akana partije, neli, o pobare partije, ola da, znači, lena nisave slimke i ka lena nisave, neli, ponižuvačka delja, samo nekako te omalovažavinen, hem te peraven okole partije. Znači, najverovatno, ake amen da o Roma, ko niso način, šaj lendar da dikhen. Sevgjul, adava klipija so iklovena taro tereni, i so si sa lažna, montirana, adava kerela peste Roma, pa bičhalena ko gadže mediumija i portalija te keren le. Ja. Ama me vakergjum tut, ka izdržinav, soske me sium čista dži ko krajo, nane šanse me nešto lošno te kerav baši Roma. Da, uverimo sam. Nane šanse, znači me kerava 20 berš. I seme sigurno nisave sar aktivistka. Tehnička problemi, me dikhava već deka Ma, šunea, šunea? Ja, isi tehnička problemi, znači perea, pa posle pale avea, taka da našti primer, nekako na iklola šukar sar so valjani, akana na džanava. Pa, ka šaj li samo te ponovine o posledna so vakergjan, o posledno na šine te šuna. Znači, adava snimke so si po tereni. Kerena amare Roma. Naručimi tari nesave partije i posle bičhalena ko gadžikane mediumija, portalija, te objavinen. I adava uopšte nane šukar. Soske ake gadže i avera manušna so živinena ki Makedonija, dikhena, dikh, vakerena komentarija, dikh, Roma maškar peste so kerena. Soske me sium but čista i nane ni jekh fleka, soske me na sium prvo puti ki Šutka ili generalno ki Makedonija, so na kergjum buti baši e Romenge. 20 berš sium aktivistka baši čovekova prava, baši e Romenge, baši situacija Romenge, baši o problemija e Romenge, i odoleste me vakergjum, akana si vreme te kerav poviše ko izvršna vlast. Mange sine potrebno but berša te razmislinav dali te khuvav ki politika. I me mislingjum palal asavko iskustvo, but berša, me vakergjum ka khuvav pa te probinav te kerav poviše e Romenge, na so nesave nebitna bukja, nego suštinska sistematske promene baši e Romengoro pučiba. Soske isi amen but predizvici, but problemija so trebol te rešinen le amen, a i država sine dolžno te keren e Romenge. Da. Ljatifa, me mora, znači, akava te pučav, but amare dikhutnen da interesinda, pred nesave kurke, neli, iklilo iklilo adava deka tu mangea te le o thana, odnosno te brkine amare čororen kola so isi len, neli, ala, te vakerava akana, ajde, barake. Dali šaj nekako adava te objasnine soske, so sine i buti, soske aljan dži ko adava zaključok, znači, adala manuša barake so sine, dali sine ko, o Gegi iklilo sine togaš, baš akana ka vakerava, deka o Gegi iklilo i vakergja deka, znači, adala čorore manuša, deka tu sian sine adava potenciringjan te frden pe taro khera, odnosno te len pe lendar, te ruminen pe. O Gege isto džanea but šukar so nane točno, soske me, sar Ljatifa, 15 berš boringjum baši adava familija, adava so momentalno sine smestimi ko barake, ko normalne uslove, ko Vizbegovo, 15 familije ili 120 džene, cidingjum taro Kale, na džanava dali džanea adava lokacija Kale. Džanava sar na, pa me sijum tari Šutka. E, agjaar, živingjam 15 berš ko dova than, ko improvizirano khera, so lošno uslovija, kaj si but čhave, em bizo pani, bizo struja. Me trpingjum but pritisok taro i država, ko dova vreme koga sine javer partija ko vlast, mange ucene, zakane gele, ama me na darandiljum, nego vakergjum ka pomožinav amaro narodo dži ko krajo. I palal 15 berš, ola akana živinea normalno životo, sarine isi dokumentija, sarine isi zdravstveno osiguruvanje, sarine isi socijalna pomoš, 12 džene kerena buti, me lično zaposlingjum te keren buti, 22 čhave džana ki škola po prvo puti. Taro septemvri ka ovel trinto odelenie. Znači, me Ljatifa borinava baši e Romenge. Na ruminava, na kerava. O Gege but šukar džanea, i javer džanea. I ne samo odova familije, so si bezdomna semejstva, za žal, nego 25 smestingjam amen isto i ko Ranka javer objekti so si, i ola isi sa uslovija. Međutim, Sevgjul, adava na sine trajno rešenie. Ako amen khuvena ko vlast, sar SDSM, me ka rodav trajna rešenija. Adava manušna so čače nane khera, te resen dži ko khera, socijalne stanija ka gradinen le, ki programa sine. Znači, te živinen normalno životo sar javer ki država, gadže, čibane, nane važno. Znači, me dži ko krajo ka kerav, znači, e Romenge sar trebol. I adava so kerena o Gege, uopšte nane korektno. Međutim, o narodo džanea koj si Ljatifa i so kergje baši e Romenge. Sar bešela akana aktuelna i situacija adale manušengiri, sar akana ačhilen, ko savo kontekst ačhile akala manuša? Dali akana prvo ka gradinel pe lenge o socijalna, te vakerav, khera, već o gradonačelniko mande vakergja, da. Ki amari programa sine, znači, te izgradinen le socijalni stanija. Dobro. Na nacionalno nivo, em ki Šutka. I amen ka ovel dži ko trajno rešenie. Mora te vakerav tuke, Sevgjul, so taro adava familije so si bezdomna semejstva, poviše kerena buti so kedena šišija, džanea, plastike, železo, kartonija. Amen mangea te khuven taro neformalen sektor ko formalen sektor, andre institucionalno te keren baši adava sobiračija so si na samo sar bezdomna semejstva, amen isi amen but sobiračija so kerena ko celo Skopje i ki javer opština, a sine Roma. Znači, me mangava te borinav dži krajo baši adava sobiračija, te khuven ko sistemi, te ovel prijavime, zdravstveno osiguruvanje, penziono, staž. Em čhave, sa čhave so momentalno sine ki ulica, ka khuven ki gradinke, ka khuven ki škola, a o roditelija ka keren buti. Dobro. Adava si puno, te vakera, i isto amen isi ko plan, isi amen isto čhave koj si svako dive ki ulica. Mangena, džanea, adava sine jekh lošno slika, nae tuke seedno, džanea, i mora amen te arakhen baše Romenge sistemska rešenija. A sistemska rešenija značinela trajna rešenija, te khuven, inkluzija ko sistemi. Amen isi isto okolu 700 džene so si bizo lične dokumentija. Nane nisave dokumentija, ni izvod, ni lična karte. Amen boringja len zaedno so adaja država i adaja vlast momentalno, 11 berš. Te aven amen, či ko zakoni baši džene so nane len dokumentija, i taro ponedelnik amen ka počinen le, te keren le prijava, upis ko matične službe na nacionalno nivo, džanea, na samo ki Skopje ili ki Šutka, nego isi amen but Roma so i ko javera disja sine so adava problemija. Dži ko na rešinea amen sa so trebol bašo dokumentoro, adava manušna prvo puti ka ovol dži ko čovekova prava, adava značinela čhave ko obrazovanie, socijalna zaštita, zdravstveno osiguruvanje, a bare manušna, roditelija, kaj isi šanse te prijavinen le ko biro za vrabotuvanje, em te arakhen le buti. Da. Adava sine prioritetija baši man. Keda siem već akate, džanea deka dosta manuša isi kola so bizo dokumentija tane amende, bizo, znači, zdravstveno osiguranje, em red reda javera bukja, akava poznato amenge već, o problematike, me lično bi odma pučava, soske alo adava dobokha te oven dobokha džene bizo lila. Kotar adava akana iklilo? A džanea, Sergio, mora amen sar romska zaednica te oven harica kritična. Maškar peste, kritična te ovol. Našti amen svako puti te ovol neodgovorna manušna, džene, svatinea. Znači, mora amen korkori peste te pučen, dali amen mangea te meninen le mentaliteti, navike, nesave navike, lošne navike, dži ko, koga ka adžikeren amaro narodo, te aven i Ljatifa ili te aven o Sevgjul, te astaren ko vasta i te džana kaj trebola te keren le dokumentija, džanea. Znači, adava problemi sine taro koga raspadingjan i Jugoslavija, Da. Koga i Makedonija cidingjan sar nezavisna država taro 1992. godina, i but džene so si Roma, sine ačhile agjaar, džane, ajde tajsa, ajde tajsa, na rešingjen ko vreme o statusi. Peskere status. I tegani sine adava bukja, izvodi državjanstva, džanea, soske ki bivša Jugoslavija, amen sine mešimi, Kosovo, Srbija, jekh država ine, Jugoslavija. Svatinea. I sar bijangjan čhave, i adava tradicionalno ačhile agjaar, i baba, pa i daj, pa čhave, i adava ačhile but beršencar, agjaar e bizo te rešinen le. Normalno deka i amari država isi krivica, soske na vreme na rešingjan adaja problemija e Romenge. Amen na sine dovolno aktivna te keren i pritisok, so i država sine dolžno te pomožinen le, ma te ačhol ni jekh ko 21. vek bizo identiteti, bizo dokument. I so si najžalno, but čhave si ko pučiba. Čhave na sine krivo so si ki asavki situacija. Čhave isi pravo baši identitet, baši prvo izvod. I sa so si potrebno, zdravstvo, obrazovanie, džanea. Ama ake, amen resljan dži ko, ake sistemska rešenija, zakoni, te rešinen le posigate adava problem. Da. Amen ka ava ko adava, keda siem posigate, neli, akana tu, kaj kerama ko adava, keda vakerea posigate te rešinel o problemi, jekh problemi pišinela amenge amaro dikhutno Orhan Bel, so pozdravinela tu em pučela. Dži ki Ljatifa, sar šaj 12 masek te adžikerel taro socijalno, dingjam baranje baši tugja nega, panda naj amen odgovor. 12 masek ipak i tano, neli, jekh baro periodi. Oja, oja. Ko pravo ine, Bravo ine, soske džanea, Sevgjo, amen sine panda ko bari zdravstvena kriza, na samo amen ki Makedonija, nego adava si svetska pandemija. I but institucije, sar centre za socijalni raboti, na kerge ko vreme sa so si potrebno, soske momentalno amari država borinela pe više baši adaja koronavirus, zdravstvena kriza, pa amen sijam akana i ko izborija, svatinea. Međutim, panda adava na sine pričina ma te odgovorinen le o Centar za socijalni raboti, dali negativno ili pozitivno, o klientija i stranke trebola te džanen. Me odova pučibe sine ko than, soske čače 12 masek te adžikeren, neprifatljivo sine baši mange. Dobro, hajde ka dža amen amare vavere prašanjencar, soske, sar so vakergjum veće amare dikhutnenge, ka potrudina amen te postavina lengere prašanje, dokolku povezimo i tano nešto akale temaja, znači, ako nane nešto povezimo akale temaja, ne bi, znači, me nane te postavinav akala prašanje, soske me gosten mangava maksimalno te zadovoljinav le, i odoleske nikad na ka pokušina te napadina, asavko nešto mande ki mi televizija na dozvolinava, uz dužno poštovanje, znači, sa me dikhutnenge. Normalno deka tani, isi jekh pučiba, dali tani Šikovska Ljatifa romani, normalno tani romani, znači ne bi kerela romane lafi, odoleske, Gjuneš, izvini, phrala, ali akava tano hari niso pučiba, ko so mange celo životo pučena. Na samo o dikhutne so si ki dijaspora, nego i amende ki Makedonija isi but Roma, so svako dive kerava buti lesa. I panda vakerena, Ljatife, tu na sine romani, džanea. Soske o narodo, o romano narodo na sikavgjan te dikhen nesave Roma, dali sine džuvlja, dali sine murša, te ovol poangle, te ovol obrazovanimo, so džanea šukar te keren. Svatinea? Da. Me sium čisto romani, i me sium gorda so sium romani, po poteklo sium tari Gostivar, Gostivarčanka sium. Ja. Ama ko Skopje aljum 79. godina, zapišingjum ko fakulteti, završingjum i ko Skopje sine ženimo, i akate isi ma familija i normalno ačhiljum ko Skopje te živinav i te kerav buti ki Šutka. Me sium romani i mora panda jekh nešto te vakerav, Sevgjul. Nae važno dali tu kerena gadžikane lafi, dali tu džanea romane lafi, adava na sine merilo dali ako i Ljatifa na kerena romane lafi, na sine patriot ili na borinela pe baši e Romenge. Svatinea? Da, da, da. Adava mange na smetinea. Nae bitno sar i čhib kerena tu. Važno e. Na sine ma namenimo akava prašanje te pučav tu, sar so vakergjum, soske me korkori već dengjum odgovor, ali nema problemi. Nema problemi, a me sium romani i celo životo ka ačhov romani. I me na ladžava so sium me romani. I koga dževa kerava so ponos, dostoinstvo, oja, me sium i Romka, ponosna, baši e Romenge. E, adava. Me samo te najavinav amare dikhutnenge, o Ferati, znači, već dengja amenge akate haberi deka ka kasninel hari, pošto iklile leske nisave bukja, kola so našti sine te odložinel, taro opravdime razloge, znači, kasninela, ali nae problemi, Ljatife, ake baš amen fino šaj, neli, amen dujdžene isto te kera lafi, ko kera lafi, isi tu više vreme, da. Baš agjaar. Pozitivno dikhe. Agjaar, bi mangav sine odma te džav ko vaver pitanje, odnosno prašanje, keda kerela pe lafi tari Avaja. Amen već isi amen akate dosta analize, kova so analize, neli, dengja akana otprilika, najverovatno, na džanav dali sine tu vreme te dikhe. Sar bi tu akana procenine i buti tari Avaja, kozom tane ola precizna ko preanalize, statistike, brojke, strategije so dengje ko akala izborna kampanja? Počitava i Avaja so kerena sar dviženje, soske ote isi amen obrazovano čhave, koj čače džanea so mangea te keren baši e Romenge, generalno, ki Makedonija. Znači, amen mora te podržinen le adava dviženje soske čače o čhave mangea promene. I adava so si najvažno, ola kerena precizna analize, precizne analize, paše si sar ki državne statistike, ama koga sian tu ko tereni, Sergio, i soske o popisi sine 2002. godina, džanea? O popis baši o žitelja kozom živinea ki Makedonija. Znači, amen skoro 15 berš na kergjem amen popis. Znači, taro 2002. godina. Znači, ipak 18 berš tane. Agjaar, i amen na džanea akana točno kozom Roma živinea ki Makedonija, ili gadže, ili čibane. A koga sian tu ko tereni, isi konkretne informacije, džanea. Točno džanea kozom, na primer, otprilika živinea ki Šutka ili ko javer dis. Me mislinava deka i avaja sine jekh seriozno dviženje, koj ka keren revolucija baši e Romenge. Adava miri mislenje sine, soske džanava poviše džene so si ote, i čače, me da isto ko početok koga iklovgjan adava dviženje, me vakergjum so si adava čhave akana, so kerena, sar kerena, džanea. Da, da, da. I me vakergjum, kergjum ko početak kritike baši akaja avaja. I javer organizacije so si terne, obrazovani, isi šukar obrazovanie, i vakergjum čhavalen, ako mangea tumen čače nešto te keren baši e Romenge, na te bešen ki kancelarije. Ka iklov ko tereni. Te dikhen tumaro narodo sar živinea. So si ko narodo potrebno. So trebela te keren. Sar trebela te keren. Strategije. Kreiranje baši politika, baši ki država. Te keren poviše baši e Romenge. I šukar, ake akana čhave sine ko tereni. I adava si šukar. Sevgju. I me podržinava adava dviženje, soske čače ko početak i me mislingjum so kerena, sar kerena, ama mislinava isi šukar idnina te keren le poviše e Romenge. Da, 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 ali ki procena, znači, so mislinea akana tu po tvoje i procena, soske ola dende već jekh analiza, otprilika koj kozom procenti, a koj kozom ka khuvel, neli, kote ka khuvel, kozom o šanse, oje. Baši izborija? Baši izborija. Pa me, ama na dikhljum ko detalija. Ko detali, na sine ma vreme te dikhav ko detali adava analiza, agjaar taro jakha dikhljum samo. Pa, so džanava, trebela te dikhav pošukar, pa te vakerav dali sine približno adava analiza točna ili nane točna. Da, da, me šaj te intenzivirinava, ako mangea, samo na džanav vremensko dali ka uspejna, soske obećingjum deka samo jekh sati te kvaš, ako džaja akana akalestar te intenzivirina hari, me mislinava deka ka džal hari vreme, ake prema lengiri analiza, sam nakratko te dikhav kote me akava notiringjum mange negde. Samo nakratko. Znači, but kratko ka dikha te, dali ka arakhav len samo ki brzina? Probin, probin. Ajde, ka trudinava. Te dikhav. A, izgleda akava arakhlum. Ake, agjaar. Ola, prema lengiri, neli, analiza, vakerena, znači, Ljatifa, bez razlika dali ke se formira ili nane te formirinel pe jekh vlada, oj ka vlezinel. Tu, znači, dikhena tu sar pobedniko, znači, tu ka khuve. Pa, džanea so, Sevgjul, me koga, ako dikhena i liste, ki izborna edinica 2, me sijum ko šukar than, ko šovto than, da. Svatinea. I adava sine nesave realne procenke, te khuvav, soske me iskreno adžikerava i amari partija, SDSM, te dobinen adava izborija, i to te dobinen ubedlivo, soske realno, VMRO, DPMNE, so asavki struktura, so ačhili taro i Gruevski, nane len šanse. Svatinea? E akana, ako amen sar Roma sine dovolno mudra, pametna, a sijam amen, But važno. Roma te podržinen le Romenge sar pratenikoa, na samo me, soske ki ista lista sine i Ferat Asan. Da. Soske Ferat Asan sine isto ko šukar pozicija, 11-to than. Da. Svatinea? Amen, znači, tari jekh lista, ki dvojka, šaj te ikalen amen duj pratenikoa. Da. I Samka sine ko broj 5, isto ko dobitno than, amen prvo puti ki istorija e Romenge ka khuven trin pratenikija. Da, da. Adava si istoriski moment. So trin pratenikoja, amen šaj te keren poviše baši e Romenge. Legitimno te rodol tari vlada poviše love baši Romenge, baši vrabotuvanje, obrazovanie, zdravstvo, socijalnost, socijalni stanija, pa te ne manuša te khuven ki buti, pa baši i romnja so si i status but teško baši romnja ki generalno, te keren poviše emancipacija, te ovol poviše vidlivo ko adaja opštestvo, politički poviše te keren le odluke, džanea, ko rakovodna thana, direktorska thana, svatinea. Adava si amari istoriska šansa, Sevgi, verujne. Dobro, ali tu samouvereno sian deka 100% tu Amen sine štar pratenikoja, i Aksel, ma te bistrav. O Aksel, znači, štar ki liste. Preku koalicija SDSM. Da. Koga si Agjaar, amen ka preskočina akana akava, pošto već o Ferati tano akate, na mangava te mukav le but ko backstage, dali bi slažine tut te uključina e Ferate? Šaj. Te kolega, me mislinava deka. Kolega. Ake, agjaar, o Ferat uspengja nekako te avel. Dali šunaja amen, Ferat? Pa, šunaja amen, samo te la o punjači. Dobro, ajde, dži kote tu le o punjači, pa posle ka dikha amen pale. Ake, agjaar. Znači, tu sian akate samouvereno deka ka dobine. Znači, tu ka khuve sar prateniko. A me, mange milo ka ovol, me em adava sol duj džene, soske na štar, te khuven ki pobednička partija i te keren poviše. Mange ka ovol poteško ako sium me korkori. Svatinea, Sergio? Da, da, da. Ake, agjaar, isi amen jekh pučiba, isi amen jekh pučiba, me nadinava ma deka o Ferati ka khuvel, soske ako ispuninela prema ki, neli, analiza so dengje već tari Avaja, vakerena 81 procenti, ako isi le, deka već o šanse leskeri tane šukar te khuvel, neli, i ov da sar prateniko, znači, ka oven tumen duj džene, onda isi tumen šuže šanse, ali pred te dža ko Ferati, završinel, znači, te placirinel pe, me bi čitinav tuke jekh germansko komentari, soske pošukar šaj te artikulirinel pe, neli, te kerel pe, i adaleske ka pokušinav me akava ko romane te prevedinav. Pučela i Dželja, Suzana Dželjadin. Mislim, jekh pučiba ka pišinav le ko germansko, mange poednostavno, sorry. Es gibt von den EU seit Jahren sehr viel Geld. Isi but pare taro EU, jetzt ist es ja der Sozialfonds der EU, der für zum Beispiel Integration der Roma in das Sozialleben oder das Verbessern der Wohnung, Schule und so weiter. Wie kann es sein, dass die Großen Koalition nicht oder nur minimal von diesem Geld an die Roma weitergegeben haben? Was sagen die Kandidaten zu dieses Geld? Warum sollen die es bis jetzt nicht verbrauchen? Akava ka puča, me spremindum le sar prašanje, ali pučela, znači, i Dželja Suzana Dželjadinova, vakerela deka o Evropsko parlamenti, znači, o Evropa dela but pare, kerela pe lafi e Romenge kola so, znači, ko socijalno, ko škole, ko kova, neli, so desinela pe akale parenca. Kozom akala pare, ajde te vakerava akana, resle dži ko Roma. Adava si točno, Sergio, so i Evropska unija i adaja fondacija so si Soros, but love dena len baši e Romenge, znači posebno baši čhave, so khuvena ki gradinka, zapišinea, em ki škola. Znači, i gradinka baši čhave so si Roma si besplatno. Besplatno, znači, na platinea nisavo dinari. Em isi školski pribor, šeja, sa so si potrebno, baši kvalitetna edukacija, ola isi len. I adava love ote džana. Isto, love džana i sar stipendije. Dobro. Ki osnovna škola, ki sredna škola, stipendije baši o studentija, amare Roma studentija. Tačno, adava podrška sine but važna, osobeno koga si ko pučiba edukacija i obrazovanie. But važna adava prioriteti soske Roma mora poviše te khuven ki škola, gradinke, učilišta, sredna škola, fakultetija, soske samo preku obrazovanie amen šaj te aven poangle, sar javera džene so živinea ki Makedonija, tari javer etničke grupe. Adava mora amen jasno te ovel. I siromaštija sar te nakhen amen, samo preku obrazovanie. Ako isi tu obrazovanie, mnogo polesno ka khuven tu ki buti. Svatinea? Da, agjaar, da, da. Nane nisavo profili, na sine obrazovano, i te rodol nešto tari država, ka vakeren, osven metljači, nekoj vakeren, da, da, higiena, čistačke, za žal. Znači, amen mora poviše te investirinen le ko obrazovanie, i me sium but radosno soske but čhave em džuvlja, posebno, sine ko bare škole završingjan, em studentija si. I adava mange but milo. Ajde, pošto resta amenge amaro gosti, amaro misafiri, o rajo Ferat Asan, šukar aljan amenge. Taro opravdime razlogija, već dobingjum haberi deka našti sine, znači, ko vreme ave, ake. Pa, me prvo te izvinava tumenge baši mo docnenje. Džanena, koga sian avrijal ko teren, nane agenda, datum, sati našti te dikhe. Me izvinava pana jekh puti, pozdrav tuke, tle misafira. Me sium spremno kate, očekujum deka ka ovel nekoj, na džanav koj tuke panda misafiri osven i Latifa. Očekujum deka ka avel o Aksel, trebalo te resel hem o Samka Ibraimovski. Okej. A, ka pokušinav, ka ovel hari knap, ali mangljum te šaj taro, neli, o kandidatija taro VMRO, hem tumenda, hem ka dikha dali ka ovel le vreme o Gege da. Pa, me očekujum to, me očekujum baš asavko nešto, ama dikhava nekako našena, na džanav svi buti. Dali, na džanav soske te, jekh potrebno te daran, na. Jekh buti tano specifično. Barem amen akate ki, te vakerav, aj ko inostranstvo, ki Evropa, keda isi asavke izborna kampanja, znači, najnormalno i tano te ikljon, znači, o soduj, te vakerav, kandidatija, hem te debatirinen, sekoj dela, znači, po argumenti, neli, ta bi te šaj o manuša uopšte nešto te započninen adalea. Ali dikhava deka ke akala kandidati, isi but kandidati kola so tane prezauzeta, pa nae len vreme, pa nekako našti e vremea adava šukar te planirinen, adaleske agjaar i tano sar soj. Me na verujnava deka dži o vreme, mislinava deka isi len disavi dar nešto, pojma nema. Ferat, ajde. Sar prvo šukar aljan mange, amen već dosta davno kergjem akava termini, taka da tu sian sine jekh taro prva kola vakergjan me sium odote, nane niso problemi, em deka spremno sian te avel bilo koj. Ma, točno. Adava sine, znači, agjaar o dogovor, ali sar so vakergjum, nekako akava kalea na mangela te iklol, okova kolea na mangela nekako, i adaleske amen ake na mangaja adava te ova amen adala, neli, kola so keraja problemija, nego dikhaja baš te smirina sar so valjani, adaleske ake pojedinačno nae niso problemi, i akava da bi trebalo sine te ovel moguće. Eno, šukar aljan amenge. Šukar rat savenenge. Mada, ake, eno, šukar aljan, eno. Me mangava te pozdravinav e goston, nažalost mora te vakerav deka čekeraja panda Samka Ibraimovski, em o kandidati za pratenik, em o Aksel Demirovski te uključinen pe ni, ava najverovatno isi len nesave spontana bukja, kola desinena pe ni zako izbori, akana isi pherde agende i spontano da ikljona nesave Sobiri SS gragjanja, normalno oni kandidatija mora svugde te pojavinen pe ni te sikaven piri programa i adalese šaj me i nane i mo than da šaj momentalno akate, ali eke me bi ovava nesarko moderatori zaedno e Sevgjule, eke ki tehniki ko sa, za da te postavina zaednički nesave prašanja tumende, isto agjaar mangava te zahvalina man i but tumenge so ipak prifatingjen te oven delo tari emisija, kote so šaj primer te kerel pe ni lafi za o prioritetija, za o predizvikja, za o potrebe Romengere kolaj tane, ko savo načini šaj te pomožinel pe ni, em so šaj te pomožinel pe ni, em so adava tumen sar pratenikja, primer, predložingjen ko programe ili nudinena e narodose za da o narodo te opredelinel pe ni kase bi dela ni piro hango. Da. Ov sasto tu, eno, ake amen odma sar so postavingjem o prašanje e Latifake, isto bi džav sine e Ferateske te postavina o prašanje, o prašanje prvo i tano, dali održingja pe, dali održinela pe o nacionalno fer i demokratsko kodeks za demografska izbora, so misline po tvoje, Ferat? Pa dikh, o proces bašo izbora i ko na sam šaj te vakerav odlično, na nisave incidentija i me nadinava deka nane te ovel. Osven disave izjave taro akava o VMRO-vsko ministeri za vnatrešni raboti, so za žal dise Roma podržinena le, izjava sine le erati, deka sa okola so i kandidatija taro Socijaldemokratski sojuz, so i tane, pogotovo amende ki opštinska organizacija, člena, ko izvršeni, nadzoreni i taka natamu. Amen ka oven sledime odova dive. Jekh ministeri, amen nane so te dara, amen na kera ništo. Pošukar ka dikhel pumaren VMRO-vcija, so najverojatno, na najverojatno, nego džane ka gubinen, sigurno prvo neka dikhel plen, ako isi le pare te delnel, možebi, ili na džanava so ka kerel, pa frdel i topka amende ka sledinen amen. Bujrum, neka sledinen ma, džana kaj bišava, džana kaj dvižinava ma, mi agenda i prijavimi ki policija. Pa me na darava nikastar. Me džanava deka kerena harica akana pritisok, te keren jekh zaplašuvanje, ama te kratke pravo, me sijum serbest. Nane ma problemi. Dikhava deka dosta si taro Roma, kola, taro Roma, nane amen nisave incidente maškar amende, nane amen te vakera nešto, me našti te žalina ma te vakerav deka šungjum disi zakana ili nešto, disi incidenti slučisalilo nešto, nane asavko nešto, osven taro lengoro ministeri so adija izjava i javno šaj te dikhela, te lela sar informacija. Me nadinava deka, baš e Latifaja da kergjem adava lafi, me nadinava ma deka na ka ovel odova akana sar so dikhaja ko medije, ko gadža, neli, ko akala bare, te vakerav, partije, kola so jekh jekheske ikalena nisave videa, nisave kola, pa dikhena te omalovažinen nekas, pa te peraven nekas ko adava način, a potočno nisave argumentija te den za podobruvanje i situacija. Me nadinava deka ko Roma nane doboka ekstremno akana. Sar so i dikhlem prema Mickovski em Zaev, dikhlum sine baš jekh debata. Pa di, te vakerav pravo, baš interesno, ama ako nekas isi disavo video mange te ikalel, teško ka arakhel, ose disi montaža ako kergje nešto. Me sijum čisto, čisto vastencar, taka da kerava lafi isto baši Latifa, lake da kergje disave incidenti, disi incidenti, odoriga navodno nešto kergja da. Sa adava, mislava adava i mizerno, te kera asavko nešto ko 21. vek, mislava prvo nane kulturno. Inače, amende disi amen, na primer, šaj amen da te, sar so vakera, pukaj, te pharava nešto te vakera, disave bukja. Ama, so te vakera, o Roma džanena, džanena, iako isi amen faktija, bašo dise odredena manuša, ama na mangaja te vakera nešto protiv o Roma. Sekoj, me apelirava dži ko Roma, na mangaja te omalovažina amen, te dikha te vakera akana, akava kergja agjaar, akava kergja agjaar. Amen maškar amen na treba te ikala amare jakha, tajsa pale kova phralja, jekh jekhe treba te dikha amen, tajsa ko bijava ka beša zaedno, tajsa ka dikha amare čhave, na džanaja sar ka dvižinel pe tajsa i situacija, šaj te ova henamika, šaj te lav lendar bori, ili šaj te len, te dav me me čhija bori nekaske, tajsa treba te dikha amen, moten na smina amen asavke bukja te kera, te šaj o narodo te mrzinel amen. Amen o Roma na treba maškar amen te mrzina amen po nisavo osnov, a kamoli ked kera lafi baši politika ili bašo bilo so. Amen treba te generina o Roma jekh nacionalno strategija. Ki idnina amare čhavengiri, pred se, ama očigledno deka but džene soj kvazi političarja ili političarja kola so razgorinena o nacionalnost, me šaj ko moja na, mange lično te vakerav deka me sum operirimo taro nacionalizam. I mange, me našti te khuvav ki odija karta, iako mange lično najmanglo manuš ki akaja dunjaja o Rom. Me našti te mangav e gadže poviše taro Rom. Iako na mrzinava e gadže. Isi, agjaar, Ferat, mora samo nakratko, isi asavke situacija, kate baš akana ko posledno vreme dikhava i ko socijalna mreže, a i doduša kate da amende ki Evropa, o Roma jekh jekhea, akava glasinela akaleske, okova glasinela okoleske, pa iklona baš ozbiljna problemija da maškar lende, em diskusije, em debate, pa avena dži ko ozbiljna problemija maškar peste, mangljum jekh iskreno, te de jekh iskreno tri izjava. Palo te vakerav, dali akana ka ova palo izbora ili ka ova, me sigurno sijum deka pale ka kheden tumen o kandidatija i ka pijen kafa, em ka, neli, ka oven pale zbližime, taka da. Pa me rado bi pijava kafa sarenca te vakerav, ama mislinava deka palo izbora ka phravgjum but karte, but džene ka našen, pošto kergjem e lale bukja. E, me pretporačinava lenge, odola so kerena odola bukja, neka spreminen pe panda akana, soske na samo so o odgovornost ka ovel taro narodo, na tari država, na taro institucije. Soske o narodo tajsa ka khuvel ko tu dora. Treba te naše taro narodo, ako tu e narodoske obećingjan nešto so naučna fantastika, o narodo tajsa ka avel te rodol tutar odova khere. I odoleske mangava te vakerav, odova so obećingjan e narodoske nešto so našti te ispuninel len, de facto deka našti te ispuninel, slobodno neka spreminel pe se narodo ka ovel le problemi. So narodo očekujnela asavko nešto. Šaj amen da ka amare retorike te kera lafi bašo nacionalizam, ili te kera lafi bašo disave, na džanava, 200, 300 policajcija, na džanava so ili. Amen treba te realna ko amare očekuvanje. Kobor amari čerga, odogjar treba, dži ote treba te pružina amare preda. Me vakerava odova samo so i ki programa, em so i vetimo, so sijum 100% sigurno deka ka ispunina le. Znači, iako, mangea te vakere deka so ka vetinena kava, znači, bešea palo odoleste deka 100% ka realizirinel pe em ka uspejnel pe. Znači, sa so vetinena, kana vetinena tari tumari strana. Dobro, dali ka šaj te promenina hari te dža ko adala amare nese prašanja, sar so vakergjum amare dikhutnenge neka spodelinen o video kozom so šaj, ta bi te resel te ukoristinen pe poviše manuša, hem normalno neka postavinen tumare prašanja, me mislinava deka o Ferati nane niso problemi adale, ako tumen postavinena tumare prašanja, ov te odgovorinel tumenge, ali sar so vakergjum neka ov povezimo, znači, e temaja, neli, ma te ovel nisave uvrede, nego i tema, znači, ma te bistra, neka ovel e temaja nešto povezimo, me akava normalno deka ka postavinav le dži ko amare gosti, amare misafira. Na džanava dali dikhljan ko posledno vreme, već akava i Latifa da pučljum, a ki tu da ka pučav, dali dikhljan, isi len nese procene tari Avaja. Sar prvo, sar bi tu procenine i buti tari Avaja, hem kozom tane ola precizna ko pre analize, štatistike, brojke, strategije, so denge ko akala izborna kampanja, pestar. Ako dikhljan. Pa dikh, odija, znači, odova analiza so kergja, odija procenka deka, ako mislina bašo odova izveštaj so sine bašo možnosti kandidatija te khuven ki Da, da, procentualno so vakerge. Znači, me dikhlum odova i realno, okej, odova i prifatlivo i mislinava deka kerge šukar analiza, deka odola čhave isi len kapacitetija, a ništo nane nešto so, jekh tikno manuš da džanela, kola šanse kaskere te ovel prateniko ili te na ovel prateniko. Za žal, ake dikhljam deka lenge, i može bi šaj te arakhav jekh zamerka, jekh ispravka, ko odova delo so na kerge analiza bašo Gege Demirovski, ake me ka kerav te dopolninav odija analiza. Dobro, znači, na kerge analiza, Ferat, ka mukhav tu adava te, ko vakerela na kerge analiza, pošto nane len, neli, nane len, me propust kerge. Da, može bi, šaj kernas neka analiza. Ali na sine len ni programa, znači, blagovremeno na sine lenge dodelimi ni programa, taka da len nane, na sine len ništa, znači, akava već vakerge le. Pa dobro, na džanav tu dali kergjan analiza bašo Gege Demirovski, ali me ka vakerav tuke, ako tu postavine adava prašanje, ili ako dozvoline me te vakerav tuke. Neka dozvolinav sigurno, Ferat. Ov sasto. Nae potrebno te ove eksperti po odija branša, za da te vakere so fakti deka o Gege Demirovski našti te ovel prateniko, na so našti te ovel. Nane le teoretska šansa, matematičko formula na postojnela koja so ka ingarela Gege te ovel prateniko. Odova i svedimo na nula. Soske? Ka vakerav tuke fakti. Jekh primer ka vakerav. 2016. godina sine amen pohari parlamentarna grupe, kola so i sine sar predlozija, kote so o narodo šaj te glasinen, akava berš isi amen poviše. Akana akaja 2020. godina, jekh buti, i dujto buti, so megju sa adala koalicije, partije, i so džana korkori ili ki disavi bari grupa, koalicija, o Dontov model korkori džanea deka favorizirela sekogaš o najbare politička partije. Ko akava momenti, najbare politička partije, sar sekogaš ki država sine o Socijaldemokratski sojuz, sar vladajačka partija, em sar VMRO ki opozicija. Odola duj partije sekogaš o sistemi dela len favorizacija, te šaj ola te ikalen poviše pratenikja. De facto i deka ko sa adala thana, kola so i predložime narodoske te den pumaro han, o Gege i svedimo na nula, ednakvo na nula. Soske o Dontov model počminela so količnik, koj tano te vakera, na džanav, 100.000 ki početok, i o dujto kandidati džala delinela pe ko duj. Em sa agjaar adala o najbare količnikija, i tane brojke kola so iklona kandidatija lendar. Taka da, ake primer te vakera, 2016. godina, i BESA sine korkori ko izbora, i ki izborna edinica broj 2, ola ikalge nešto poviše taro 16.000 glasija. Ki izborna edinica 2. Ola lenge falenge pana 100 ili 200 glasija, za da te khuvel pana jekh prateniko. So 16.000 glasija, ola lele jekh prateničko than. Izborna edinica broj 2. A inače, o količnikija upreder počminena 8-9.000. Koga avena natele, tu džane pošukare isto, kergjan analiza, sigurno džane. But i teško te ikale, sa i okola, o prva i okej, o dujta okej, megjutoa natele i but o šanse tikne nekoj te khuvel prateniko, so šaj te ikalel 1.000 glasija ki celo izboračko edinica. Ked kera lafi bašo Gege Demirovski, me vakerava deka leskiri brojka ka ovel de facto but tikni, so nane le teoretska šanse. Na samo odova deka nane le šansa, ov nešto kerela, dise lafija so nane keri baske, nešto probinela te kerel, nego amen na trebela te presmetina leskere glasače, kobor ka ovel, dali ka ovel le 500 glasija ki dvojka ili ka ovel le 1.000 glasija ki dvojka. Nego amen treba obratno te kera o procesi, analiza. Kobor ka ovel i šteta ov so ka kerel la akale bare partijenge, sar Socijaldemokratski sojuz, a istovremeno za VMRO-DPMNE. Soske adala kandidatija soj tane ko broj 12, 13, 14 i 15. Adala glasija 100, 250, 22 glasija, so lenge potrebno te khuven okola o 12-to, o 13-to, o 14-to, ko bare. Znači, kerela pe lafi matematičke formule so i, mislim, Ferat, akalestar šaj te debatirina, amen dži sabale, ali si amen pana but prašanja, taka da ke me ka dža, so man stvarno interesinela ma, akava tano lično mro prašanje akana. A isto ka postavinav le isto i Latifake da akava prašanje, znači so duje dženenge, o Ferati tano poznato sar jekh biznismen. Kova so nikad, ake me vakerava adava, tu džanava deka sian dosta, amen, znači, ine amen već ala mogućnosti te dikha amen, te šuna amen, džanava deka sian dosta, znači, ajde vakerav, na kerea tutar but lafi, kova kerela pe lafi nešto taro financije, taro adava te vazde tu, neli, sian dosta tele, so vakerela pe amen o Roma so vakerea, znači, bodenständig, adava tele, dosta skromno sian. So rodela o Ferati akana ko akala pajna? So ine adava so tu, soj tano to očekujba, so e? Ake akava lično man interesinela. Pa di, ka vakerav ti jekh buti. Me soske počmingjum aktivno. Iako me može ki pozadina sine ma mli. Izvini, samo te dodajnav nešto. Amen džanaja taro romane lafija, neli, uvek, abe ka pherel pe džepe, abe ka miliona ka kerel, 3 miliona, 5 miliona, 10 miliona, adava tano uvek o argumenti, neli, amaro romano, abe e Ferateske nane potrebno miliona. E, adaleske akana mo pučibe, pana jekh puti izvinava, mangum samo te nadoknadinav, soske, so rodea ko akala pajna, so te rinda tu te dža akana ko akala. Pa dikh, ako amen rodaja o finansisko interes ki politika, onda sijam ki pogrešno pruga. Znači, amen, ako mangaja te kera lična interesija tari politika, ako rodaja lična interesija ki politika, ked keraja lafi bašo lična interesija, isi postojnena bare lična interesija, em tikne lična interesija. Ako keraja lafi bašo tikne lična interesija, okej, bujrum, politika, khuv andre, dobinaja direktorsko than, lea bari plata, dobinaja tendera, keraja kriminali, čao džaci. Ama, ako keraja lafi bašo but bare, kerav interesija, kola soj ko nacionalno nivo, keraja lafi interesija, e zaednicakere. Togaš, asavko pristap, ako isi tut te khuve ki politika, togaš šaj te očekujne ili negativno ili pozitivno kampanja. E, akana ked kerava lafi me mange lično, man lična interesija nae ma. Šukri e Devleske, nikogaš na sine ma nisavi potreba za da me te delujnav politički, za da te ol ma diso lično interes. Ake, konkretno, ked keraja lafi. Na primer, me ovava akana prateniko, tajsa, na džanav, minister ili prvo, bez razlika bilo so. Ako mlo lično interes te čhivav me čhave, me čhija, me bujra, me romnja, me džamutre, me, na džanav, baldaska, te čhivav le negde ki buti, mande asavke manuša našti te arakhen. Soske me nae ma kas te čhivav ki buti. Nae ma manuš so šaj te čhivav le direktori, na džanav, bilo kaj ki disi institucija. Na postojnela asavko manuš. Znači, odeske me vakerava, adala nane lična interesija. Akana ako keraja lafi interesija ki nacionalno nivo, opšta interesija, odola opšta interesija, bare investicije. Soske amenge Roma našti amen sar biznismena, sar mokna manuša, na kerava samo lafi ki ednina, kerava lafi ki množina. Nane amen pristap ili možnost te šaj amen te investirina ki amari kali, phuv i Šutka. Soske? Soske si amen but pare, soske nekoj treba te kerel amenge reket, soske našti te sova khere mislinaja dali nekoj ka avel khere tajsa mande pištole, te rodel mande pare, ili nekoj te kidnapirel me čhave, ili te lel mo vrda, te čorel, ili na džanav so. Me sum jekh taro adala manuša. A but isi avera sar mande. Asavke manuša so isi amen možnosti. Amen na trebela amen te brkina amen. Aki kerea lafi, primer te la o Nikola Gruevski. Ov gelo ki amari država, e Romengiri, ki Indija, angja investitori tari Indija, neuspeh kergja, irangja pe o manuš, a akate isi le domašna kherutne manuša so avena tari Indija, investitorja, na sine shodno lenge te phravol udara, te investirinen, em odova ki Šutka, ki dujto Indija, amenge amari phuv. Našti sine amen te phrava udara e opštinakoro, našti te phrava sine udara e instituciengoro, za da amen sar biznismena te vložina amare pare, amaro trudo, so celo životo mučingjam. Da, da. Sekogaš mora te platina disave, te finansirina nešto, nekas te ova sponzorira, nekaske i taka natamu, em ki kraj ka te ačhova ki nula. Jekh taro pričine, a i dujto pričina, so i najbari, dži koga amen o Roma ka ova ugnetime. Taro disave apolitičarja, so kerena pe političarja, bare, so džanaja lengoro background, džanaja len koj tane, soske Šutka but tikni, i Šutka za 2,5 minuti dobinea informacije, sa na trebela tu ni Google, ni Facebook, ništo. Odoleske amenge but bitno te ikera asavke manušen, amen za žal paldingjam len. Mangena e Ferate da te palden le, pa kaj te džav o Ferate? Te džav ki Germanija, te našav, te džav akal, na. Me ka ačhovav ki Šutka, em ka merav ki Šutka. Dali kerena tumenge, pošto tu sian biznismen, ake mange ki godi so perela Ferat, dali tumen, isi tumen ko tumaro plani? Uopšte primer, neli, amen tari Germanija isi akate dosta biznismena, te vakera Belgija, Francija, Španija, neli, amare Roma, kola so i tane baš šukar biznismena. Dali postojnela tumende nešto ko plani ili dali tumen uopšte adalea kergen tumenge nekogaš te mislinen, te aven, hem te uspostavinen kontaktija, te omogućinen manušenge, te šaj te ubedinen le ki Šutka, te investirinen, te phraven fabrike, firme, na džanava so. Dali ko adava nešto sine tut, primer sar, neli, biznismen te vakerav? Te vakerav tut pravo, me celo životo ubedinava amare phralen so živinena ko stranstvo te iranen pe khere, em te investirinen pumare pare akate. Soske ako amen lelam amare pare, em našlam akatar, amaro narodo ka ačhol. Me uspingjum te ubedinav dosta dženen, megjutoa olengoro odgovori tano sledno. Verujnaja kori tute, završina akaja buti, koga tu ka ove odote, džana deka sigurno amen ka ava. Me šaj te najavinav but džene so mangena te investiri, konkretna proekti, konkretna. Konfekcije, fabrike bašo avtodelja, avtomehaničarska rabotilnice, trgovija, gume, vrdangere, neve gume. Mangava te vakerav potencijalna investitora so ka iranen pe, but džene so živinena, isi jekh čhavo amaro so živinela ki Švedska, ov mangela te avel peske. Isi jekh štar pandž džene ki Belgija so mangena te aven peske te investirinen. Isi amen ki Germanija jekh duj trin džene so mangena te aven. Znači, sa adava kapitali te iranel pe nazad ki Šutka, amari kali daj. Te šaj amen te irana akale phuvjake, soske amen bijangjam amen akaja Šutka. Amen mora te irana lake. Amari Šutka i sar jekh čoroli daj. Mukljam la amare dija korkori akate. Da, da. Bajrargjam amen, bijangjam amen akaja Šutka, mukljam la akate ki mel, ki čik, ko asavki uslova, ki jekh mizerija. Mora amare dija te arakha. Ferat, isto prašanje akana ka pučav hari e Latifa. Latifa, so teringja tu primer ko politička pajna? Ajde vakera, agjaar kratko, ako šaj samo. Na šungjove o mikrofoni, samo muk, Ljatifa. Te muka me, aj ka provina me te muka. Na, mora tutar te, akana super, super, odlično. Znači, mange period, dali te khuvav ki politika ili na, soske 20 berš kergjum sar aktivistka preku nevladine organizacije i boringjum baši e Romengoro pučiba i problemija so sine te kerav nešto poviše, međutim, na džala lesno i odoleste vakergjum, ajde te pokušinav te kerav jekh tikni politička karijera, soske sijum ko berša, mange ka ovel dovolno jekh mandati, so šaj te pravav harica odova drumo, baši javer poterne džene so ka aven, em osobeno džuvlja. Da. Vakergjum, ka khuvav, i SDSM dengja man šansa, soske but šukar džanava so si potrebno e Romenge te kerav adava štar berš i me mislinava zaedno so Ferat Asan, ka khuven amen, te ovel panda pojako, ma te ačhov jekh ili duj, isi amen šanse, neli, vakergjum poangle i trin te khuven, so šaj poviše te keren pritisok, poviše te keren doprinos baši e Romenge, na samo ki Skopje, nego but Roma so adžikerena podrška ko javera disja ki Makedonija. Da, da. Me ka džava akana pohari više e prašanjenca, soske bližinaja amen ko krajo, već 1 sat i 12 minuta siem. Za žal, panda nane amen odgovora, znači, taro Samka hem taro Aksel, nadinava ma deka ka uspenina ka prebacina len sigate, ako na, znači, ka ačhova agjaar sar so siem, ali verujnen deka i agjaar da šukar, nane niso problem, pana poviše isi tumen, znači, prostora te šaj te keren te lafi, neli, tumendar hem tari tumari programa. Agjaar, bute dikhutnen ka zamolinav, znači, neka precizirinen pumare prašanja, ako dokolku isi len prašanja, neka precizirinen len, znači, neka oven soodvetna ili pa neka oven povezime, znači, e temaja, na te keren pumare statistike te den, normalno deka me adava na pučava, soske nane akaja tema, akana statistike amen te da, nego kerela pe lafi, ako i nešto interesinela tumen, pučen slobodno, amen ka puča amare, znači, amare gosten. Agjaar, me ka dža podorik, akava značinela, znači, so duj dženenge, akana, so duj dženenge postavinela pe akava prašanje. Agjaar, ki savi sostojba nalazinela pe so Roma, keda kerela pe lafi tari pandemija ili pa COVID-19, ali samo kratko, akana momentalno, soske, neli, za žal isi amen adava problemi, znači, nikoj na navedinela adava problemi akana ko posledno vreme, adaleske me liljum le, samo nakratko, ako šaj, samo hari te objasnine. Sar i tani situacija? Prvo me, Sergju? Da, nane veze. Znači, sar počingjan i adaja svetska pandemija so COVID-19, amen sine celo vreme ko tereni maškar Roma, kergjem bare akcije, humanitarne akcije, ko odova momenti soske Roma sine najzagrozimi, najčorole i pogodingjan baš amare Roma. Mora te vakerav, amen, skoro sarine, so si Roma, kergjem bari solidarnost, humanitarnost baši Romenge te podržinen, te pomožinen le, na, sar, amen sar nevladine organizacije, so si romske nevladine organizacije, akate si o Ferati so dengje isto but paketija, maske, zaštitna oprema, akate si i opština Šuto Orizari udarno kergjen amen, mora te vakerav i cela dijaspora so si amare Roma so kerena buti ki Evropa i ko sumnal, isto kergje bari podrška, dengje love tele te keren. Da, da, mo prašanje, Ljatifa, mo prašanje tano, sar i tani aktuelno situacija akana taro COVID-19 ko Roma, adava i tano, ako šaj nakratko. Oja, mangava te vakerav, i adava dijaspora, e Romenge so kerena avri buti, so but berša sine ote, dengje bari podrška baši e Romenge ki Makedonija. So podržingja len, so lakoro kontaktija so isi len akate ki Makedonija te kinen o paketija, higijenska, maske, zaštitni gel so si. Znači, cela romska zaednica ki Makedonija sine mobilizirimi i kerge peste but bare akcije, dži avdive isto tano. Isi, znači, podrška, mora te vakerav i adaja hodža so si, hodža ki Šutka, isto kerge, svako peske denge pridones te keren pošukar životo, barem ko odova krizna situacija, zdravstvena krizna situacija, i mora te vakerav so ki Šutka isi amen nesave džene so si, za žal, nasvale tari adaja korona, ama sa si pod kontrola, dži akana adžikerena amen ma te vazde o brojo baši poviše manuš na te ovel zaboleno, ake, ne daj Bože. Da. Dali mangena nešto te dopolnine, Ferat, ki akaja tema, kerela pe lafi taro COVID-19 ili korona, sar i tani? Ništa, akana, pa, za žal, akana i situacija asavki sar soj. Ama mangava te vakerav ko deka posledno 10 dive, 15, primetinava deka o narodo počmingje te sfatinen seriozno akaja pandemija. Dobro. Em primetinava deka koristinena zaštitna maske, kerena distanca. I amen koga isi amen nastajna, isto agjaar pridržinaja amen ko sa adala merke, preporake tari država. Primetingjum deka odola so isi, so i tane ko, vakere, ko karantin, ikerena pe, pridržinena pe ko o merke, i so i za pozdravuvanje, adala so nae len da simptomija, isto agjaar, koga i tane dobinena informacija deka sine ki bliska, te vakerav, ko blisko prostor adale manušenca so sine zarazime, korkori kerena samoizolacija, isi asavke jekh štar pandž džene so me iznenadingjum ma deka pridržinena pe ko sa adala merke, pod kontrola i sa, mislava deka ka džal, ka bajrol i svest pana poviše. Me sijum zadovolno. Znači, so dođenenge akana prašanje tano, so tumen, počitime kandidatija, nudinena e Romenge te podobrinel pi sostojba kote so arakhljovena momentalno o Roma? Znači, šaj te odgovorinel. Pa, isi amen but prioritetija, Sevgjul. Mora prvo te keren i fokus te keren le ko infrastruktura i urbanizacija baši Roma koj živinea ki Šutka i ko javer disja ki Makedonija, so čače živinea ko lošna uslovija. Me vakerava kaj završinea o asfalti, ote živinea Roma, za žal. I odoleste amen adaja slika, adaja situacija mora te rešinen le ko naredno štar berš, o narodo te živinen sar ki normalne uslovija. Mora te keren amen posigjate isto adaja legalizacija e Romenge, te keren legalizacija baši khera, isto sine phravdo pučiba so panda ko hari džana. Mislinava isto so trebol te pojačinen harica ekonomsko zajaknuvanje baši i romnja, te keren, te iskoristinen le adava merke so si ko biro za vrabotuvanje, sar semejna biznisija, isi kreditija, isi uslovija so si, sar te vakerav, prifatljivo, nane but kamate. Mora te mislinen amen baši terne džene so završingja len i školo, dali sredno, dali o fakulteti, te khuven andre ki administracija kaj si amen potrebno baši Roma te ovol uslužimi kvalitetno sar trebola, a na te brkinen celo vreme taro šalterija koga džana baši ko matično, baši izvod, ko fond za zdravstvo koga džana ili ko biro, ili ko centar za socijalna rabota, ote sine amen potrebno but Roma sar kadre te khuven ki buti, ka roden amen. Sar vakergja o Ferati, but važno sine te keren amen i ki Šutka, me ka vakerav, tikni ekonomska zona, so ka ovel investicije, te praven tikne fabrike, bare fabrike, srednje pretprijatija, socijalno pretpriemništvo, so šaj amare Roma te keren buti kaj živinea. Me mislinava deka isi amen but šukar šanse adava te keren sar realizacija. Mangava isto te vakerav te rešinen le adava bezdomništvo so si, o narodo te dobinen i socijalne zgrade, socijalne khera, ma više te phiren ki ulice, improvizirana khera, džanea, adava lošna slika te cide. I adava so si najvažno, miri prioriteti sine trajno rešenie baši adava džene so vakergjum poangle so nane len nisave dokumenti. Akana javer, dali bi mange nešto, Fera, te dodajne ili te puča odma? Pa dobro, me generalno isi ma but te vakerava, kate i programa i tani but bari. I za žal me na šungjum ništo, ništo, apsolutno ništo, kompira šungjum samo. Taro avera, taro oponente vakerge deka isi amen 1000 proekti, a ni jekh na vakerge so e Romenge. Ake me ka vakerav proektija so i tane konkretna e Romenge, so i čhivde ki programa. Kera lafi baši atmosferska kanalizacija, Brsečka buna, Pelagonija, Hadži Ivan Šiškov, Indira Gandi. Ka kera tare lafi kote so. Da, da, odova i tano delo taro proekte so ka kera len, odova i delo so akija i nevi vlada ka kerel le. Ma te vakera so kergja i vlada, kergja, džanea, posledna merke so sine, akana i najnevo deka posle o izbora ka dobinen sa okola avera ranliva kategorije so na sine opfatime tari ki trito merka. So, na primer, okola so nane aktivna baratelja na rabota, so nane prijavime ki Agencija za vrabotuvanje, ola da ka dobinen akana kartičke, platežna kartičke. Najbrzo, znači, isi jekh proekti so vikinela pe Makedonija Beskal, ka oven proektija bašo okola ulice so i nane asfaltirime. Ote predvidime 70 milioni evrija. Isi budžeti taro 300 milioni evra direktno taro budžeti državakoro, so ka finansirinen pe o domašna kompanije, isto agjaar o stranska investicije. 300 milioni evrija avera fondija taro evropska fondija, odova i 600 milioni evra, panda duj te ekvaš milijarde evrija so ka len pe taro evropska fondija, otkako ka počminen pe o pregovora. Delo taro odola pare, verujem deka amen rodingjam len te aven direktno ki Šutka, sar investicije, a isto agjaar sar grantija, nane te bistra e Romen, odoleske ohrabrinava sa okolen so planinena te investirinen, neka keren šuže proektija, but bare delo taro lengere proektija ka oven finansirime direktno tari vlada. Ked kerela pe lafi bašo socijalna stanija, samo te napomninav e Latifa deka ki Šutka i vlada ka kerel 52 stajna i država, taro budžeti e državakoro pare, ka keren pe stanija te zgrižinen pe okola manuša so živinena ko ulice. Ma te kera lafi avera proektija, na primer, baši minimalna plata, deka amen džanea, ake, na primer, tu džanea deka sijum me pretpriemači, dok sine o VMRO ko vlast, 8900 denari sine i minimalna plata, ko adava vreme, koga sine ola ko vlast, mande ki mi firma sine minimalna plata 13.000, a ki država sine 8900. A akana sar alo SDS ko vlast i minimalna plata i tani 14.500 denari, ko akava nevo mandati i minimalna plata ka ovel 20.000 denari, a i prosečna plata ka ovel 34.000 denari, so me verujnava deka ka ovel pobari, ama te ova optimistija, o budžeti bašo neve mandateskere štar berš kreirimo i tano te barol za 4%, Sa odova ka doprinesinel te zajaknel pe i ekonomsko sostojba e državakiri, odova džanela pe deka i proces so ka anel sa ola investicije so amenge potrebna. Te na kera lafi bašo zdravstvo, planirimo i te kera ki Šutka, te renovirel pe kompletno i ambulanta, ote isi amen veke dogovorimo ambulantno vozilo, samo so astargja i korona, odova proekti stopirimoj, sebepi korona. Pregovori već gotovo, znači, so SDSM, ako formirela pe vlada, o pregovori tane agjaar, akana sar so vakerena, na? Na, dik, na kerela pe lafi ako formirela vlada o SDSM, fakti deka vlada ka formirela o SDSM, amen veke sijam angle ko razmisluvanja, taka da odova bistergjam le pale amen, dali ka kera ili na, fakt ti deka amen ka ova delo tari vlada i deka o Ferati em i Ljativa ka oven pratenike, em deka o fakti deka o Samka ka ovel prateniko. Da te bistra la demagogija ili levo desno. Amen treba te dikha, amen kera lafi akana so fakti. Fakt deka amenge ambulantno vozilo, nevo ganc, bešela zagarantirimo, isi amen jekh problemi bašo odova ambulantno vozilo, so amen našti te arakha soodvetno kadar so ka opslužinel odova ambulantno vozilo, treba te ovel doktori. Amen nane amen ko fondi hari, mislam, nane amen but manuša so i tane doktori, ama odova proekti ka prodolžinel akana palo izbora. Avera bukja so i e Romenge but bitna, pred nekobor masek i opština Šuto Orizari potpišingja dogovor od 500 i nešto iljadi evra za da te renovirinen pe o potikne ulice. Avera proekti so isi amen bašo ulice tane odola sa o sokakja so i tikne ulice, ma te asfaltirinen pe, nego te postavinen pe bekaton pločke, isi jekh proekti so ka ovel podržimo direktno taro evropska fondija, proekti kote so i reciklirimi plastika, em mešimi pošikaja ka keren pe bekaton pločke, kola so i opština posle ka instalirinel len ko avera ulice. Te vakerav investicije so ka aven ki Šutka, mislam, odova non stop me vakerava le. Javer delo baši ulica, glavno Indira Gandi, so sine problemi te kerel pe, kergjam la ko duj faze. Da. But džene vakerge sine jekh problemi so obećisarel deka predvidimo te proširinel pe i ulice. Ama odova amen, te vakerav tuke iskreno, me sijum sine protiv odova te proširinel pe i ulica, amenge akana ko akava momenti, ko akala sledna 10 berš amenge na trebela te proširinel pe i ulica, iako i fino te proširinel pe i ulica. Ama amenge nae potrebno, soske amari ekonomsko situacija e Romengiri isi la pobaro značaj, važnost, otkolku i samo i ulica. Amen šaj te trpina i gužva, ama bokhale našti te beša. So mangljum te vakerav, ako proširinela pe i ulica, odova značinela deka but dukjane sa ka dislocinel pe, sa ka rušinel pe, taka da sijum me protiv odova, me sijum sine protiv te proširinen pe o trotoera da, akana koga sine kerdo i ulica, me aljum na lice mesto, sine zabeleški taro narodo te proširinen pe o trotoera, stopiringjum odova sebepi te šaj o narodo te kerel jekh kotor maro. Našti amen te stopirina narodo te na egzistirinel. Amen naprotiv mora te pomožina narodo. Jekh aver proekti panda, jekh, isi ma but, ama ka vakera panda jekh. Adaleske, samo panda jekh, but i važno e, ajde, ajde. Zamolinava sa okola so i tane terne, do 29 godine. Amen i Agencija za vrabotuvanje palo izbora veke kergjam lafi deka ka anel la ki Šutka popaše e Romenge. Okola sa so isi len do 29 godine šaj te dobinen granti, isi budžeti bašo odova proekti, grantija do 15.000 evra sa okola terne so ka phraven firme, em so ka, da. Bizo kamate, neli? Bizo kamate. Na, na, granti kerava lafi, na, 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 me kerava lafi dali postojnela ekonomija, hem vrabotuvanje te del pe manušenge bizo kamate kreditija, te vakera do 15.000 evra, ta bi te phraven neve biznisija. Ko smisla na, me kerava lafi bašo granti, me kerava lafi bašo krediti, a isi kreditna linije, veke i tane ki funkcija, akana veke od, akana odova isto mangum te vakerav, posle ko oktomvri isi 400 milioni evra predvidime ko budžeti, ako isi pale diso problemi pandemijaja, spremno e o pare te mukhen pe ko narodo, ma te sikiron pe o narodo, pare isi ki država, i država obezbedinja len 400 milioni evra, ka den pe e narodoske ako isi len problemi. A bašo kreditija isi veke ko duj faze mukle eftina kreditija, so 1% kamata, akana palo izbora, negde septemvri, oktomvri, ko panda jekh, te vakera, brani taro eftina kreditija, odoleske apelirinava sako Roma te oficializirinen pumaro biznis, sebepi so našti te ovel len pristap ko sa adala grantija, pare, donacije i taka natamu, mislava kreditija eftina, ako nane registririme. Potikninava osobeno e ternen, soske ka dobinen grantija, pare, bizo te iranen len jekh dinari. Dela len i država pomoš akana ka del len, te šaj, mislava pomoš, potik, te šaj te phraven pumaro biznis. Isi avera da proekti, da, mislava, da, sa barem. Verujnava ko adava deka isi dosta proektija, znači, sar so najavingjem. Ka dža podarik, soske već siem, ajde te vakerav, dugačko e programaja, amen već siem jekh sati te kvaš i pale maratonsko programa ka kerav. Nekako mande nikako na uspinava te kera ma ko adala vreme, iako mandar pokušinava. Soske me ko 10 trebava aver te ovav. E, pa odoleske, me uvek pokušinava, ali nekako, džane, nezgodno mange te čhinava, pa hajde panda jekh lafi, pa hajde, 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 hajde. Pa dikh, amen sijam terne političarja, neve manuša, manuša poznata, i on amen sa kana sa so ka vakera o narodo sa ka čhivel pe kaneste. Em ka pamtinel le. I verujnen ko odova, me ka bistrav avdive so vakergjum, tajsa ka bistrav so vakergjum. Ama, verujnen, o narodo na bistrel. O narodo i palo 10 berš ka ikalel to lafi so vakergjan le. Odoleske ka zamolinav sarinen. Ma te obećinen e narodoske nešto so nae šansa te ispuninen le. Dušel policajcija, ministeri, aman. Pa kaj potpišinena odova dogovor? Kasa potpišinena odova? Prvo, mislava, nonsens, adava na kerela pe lafi. Adava avrijal tari kultura. Te kere dušel policajce, te vrabotine Roma. Pa kaj dikhljan tu odova? Kote isi odova? Koga sine adava? Kasa potpišinena odova dogovor? Realno. E so VMRO potpišingjan le, so DUI potpišingjan le, vakera mi so SDSM potpišingjan le, vakera mi te džana kasa potpišingjan o dogovor. Na džanava kasa, so nakhe čulev, ili Erdžaneja gelen kere, leste bešlen, potpišingje nešto ili ki kafana. Dobro, nane tumen pare kafanenge. Šaj ki disavi slatkarnica taro 2 milijarde pilen, jahalen jekh, odeja sar vikna, bekleri. Mislava, treba te vakeren narodo. Dosta ostra lafija, lafija, ali dosta ostra lafija. Agjaar. Da, pa, ne, mislava, me mangljum te vakerav, me pazina so kerav mo lafi. So narodo ka ikalel le tuke posle tajsa. Sa so vakerav. Leke i papa. Ferat, Ljatifa, ake, me ka preskočinav akana but prašanja, soske već o Ferati odgovoringja ko dosta, i mora te preskočinav da nisave ta bi te šaj barem te da, neli, te da adaleske da pažnja, soske o vreme tano ograničimo. Pa adaleske ka avav ko pretposledno prašanje, kova so glasinela: Kola predlogi ili rešenja isi tumen predložime dži ki koalicija Možeme, prevodime taro SDSM, za da te podobrinel pe si pravilno zastapenost e Romenge ko lokalna izvrsno vlast? O Ferati dosta vakergja, me na vakergjum, znači, isi amen but prioritetija. Znači, taro infrastruktura, tari kanalizacija, fekalna kanalizacija, urbanizacija baši mahala ki kaj živinea Roma, vakergjum so trebol amen te rodol i nesave pobare rakovodna thana, soske isi amen dovolno obrazovano manušna so isi len kapacitetija, ko thana kaj si amen sar Roma najpotrebno. Vakergjum so ka trebol te rešinen le amen bezdomništvo, adava džene so si bizo dokumentija, mora fokus te keren amen i baši Romni te ovol harica povidlivo ko sistemi. Vakergjum so ka keren amen, znači, dokumentacija, kaso nane dokumentacija. Baši adava neformalna sobiračija, so si te khuven ko sistemi sar formalna sobiračija, baši plastika i aver bukja, baši terne manuša trebola te mestinen amen, znači, te khuven so pobut džene ki buti, so isi profilija, so isi obrazovanie. Isi amen čače but, but prioritetija i me mislinava so baši e Roma sine realno te keren le palal akava, koga ka dobinen o izborija, štar berš, brzo ka džan, odoleste mora taro prvo dive palal izborija te astaren amen ko buti, te keren le so poviše e Romenge. Da. Ljatife, ake posledno prašanje tuke taj e Ferateske hem akaleja ka završina, soske sar so vakergjum, preskočingjum dosta prašanje, ali akava mora te postavinav le, sar jekh zaključno prašanje. Agjaar, tumari vizija ili programa, ako šaj samo ko kratko crte, ako šaj te predstavinen dži ko amare dikhutne. Znači, tumari vizija, tumari vizija. Znači, amari vizija sine čače te dikhav jekh dive Roma te ovol poangle, te živinen normalno životo, ma te ovol više siromašno, te džanen sar trebol, so trebol, adava obrazovanie sine but važno e Romenge, i me mislinava deka isi amen šanse so adaja opcija kaj isi amen so duj džene, SDSM, čače, isi amen isto jekh moto, едно општество за сите. I me verinava ko adava, znači, moto, soske na, sarine sian amen manušna, dali sine Roma, Čibane, gadže, nane važno, znači, sarine zaslužinela pe podobar život, pošukar život o sarinenge te ovol. Ferat, dali ka mangea nešto tu da te dodajne ili pa? Pa me šaj te vakerav, oja, kerena ma ko prethodno prašanje, me kergjum lafi, znači, me khuvgjum, verujnava ki akaja opcija, soske postavimo e prašanje deka e Romenge i potrebno ki sekoja institucija, apsolutno ki sekoja, bukvalno, manuš, sko rakovodno than, te šaj o narodo, o Roma te obratinen pe leske. Na samo deka sine diskriminirime o Roma, nego taro odova so amen o Roma ponekogaš na džanaja sar te dobina amaro pravo. Na džanaja kaske te obratina amen, so amen e potrebno, save dokumentija. Agjaar koga amen ka ovel amen sekoja institucija po jekh romano, najhari po jekh romano rakovodno than, togaš šaj te ova servis e Romenge. Po odnos na okova dujto so vakergjan, me kerena ma pale ko posledno prašanje so postavingjan. Koja e mli vizija? Mli vizija baši Šutka, deka i Šutka ka prebrodinel pe, deka i Šutka ka ovel jekh than živibaske so ka ovel primer sar te živinel pe, em deka o Roma ka živinen ko jekh dostoinstveno način, em amen pohari, pohari o Roma ka integririna amen ko sistemi, ke odoleja so ka da amaro doprinos, amare kvalitetija, pošto amen isi amen sepak kvalitetija, bez razlika dali isi amen obrazovanie soodvetno, ki smisla, primer, me dali si ma visoko obrazovanie ili nae ma visoko obrazovanie, ili neko, me nikogaš na ka arakhav deka nae ma visoko obrazovanie, ama mislava za pofalba deka isi amen Roma so i magistrija veke, Roma so i čhave so veke so visoko obrazovanie, i adale čhavenca amen trebela te dičina amen taj sa, i sa adava keda ka sumirina len ko jekh than, me ka kerena ma ki amari dajki romani, i phuri daj romani Šutka, amen bistergjam la, nasvali, treba te ingarela la ko doktori, te lečina la, te urava la, te parvara la, oj bijangja amen, dengja amen čuči, bajrargja amen, angja amen ko selameti, Mora te irana vaker, mora te arakha la, sarine zaedno, amen našti korkori, nikoj našti korkori. Sarine trebela te anen, te den pumaro doprinos, koj so obrazovanie, koj so disave avera kvalitetija, koj so avtoritet, koj so dostoinstvo, koj so plo esnafluko, koj so plo intelekti. Šaj te kedel sa adala kvalitetija ko jekh than, amen sar jekh korpa šuže phavalencar, te ana jekh doprinos, ko akava, akale te krenel pe jekh nevi generacija taro Roma, kote so ka oven gurda amare čhave da lencar, amare unukja, isto agjaar ka oven primer averenge sar trebela te živinel jekh malcinstvo ki akaja država. Agjaar, zaključno. Šaj jekh Da, da, šaj, šaj, sar na jati. Ake daleske čuvaj, ake posle čudinena pe akala. Ake jekh apel dži sa e Romenge, te iklo. Akana sine ma adava, adava sine ma. Ko inado te mukav tumenge jekh zaključno lafi, te šaj te obratinen tumen direktno amare dikhutnenge. Bujrum. A me posigja te kerav. Odlično. Znači, ko 15-to juli, sa e Roma te ikloven, te glasinen ki cela Makedonija, posebno ki Šutka, te piren i maske, te len le i maske, zaštitne maske, te astaren i distanca, ma te dara, te ikloven, te iskoristinen lakoro pravo, te glasinen baši opcija, koalicija predvodena od SDSM, broj 3. Super. Ferat, zaključno? Pa dikh, me to kratke pravo, me sijum ubedimo deka ka pobedina ki Šutka, na deka ka pobedina, amen ka rasturina ki Šutka. Znači, ki Šutka ka rasturina. O prašanje tano samo o broja, o momenti koga ka slavina. Kerela pe lafi bašo nacionalna interesija, državnička interesija. Odoleske o narodo treba te svatinen deka našti jekh nacionalističko partija, so na mangela e Romen, amen te glasna lenge. Našti. Soske amen kerge but nepravde kerge ova. A našti tari jekh aver strana, Roma so džana ko asavke nacionalistija, sar so i VMRO-DPMNE, sar so i Gege Demirovski, odija i tani nevi nacionalističko partija, pošto ništo nane nevo, adava i copy-paste taro VMRO-DPMNE, te iklon o narodo, te keren asavko nešto. Našti amen te dozvolina amenge, pošto amen nane amen rezervna opcija. E Romenge i udara treba te oven phravde. O granice te oven phravde, te šaj te dvižinen pe ko avera države. Amen na sijam samo ki Šutka, amen sijam ki celo Evropa. Odoleske amenge potrebno i but potrebno te oven phravde o granice, odoleske treba te glasina baši opcija so phravela o udara na samo e državakoro, na samo e Romengoro, nego phravela udara Evropakoro. Udara amen phravela Evropakoro, amen mangaja te ova delo tari adaja evropska zaednica. I odova verujum deka ko sledno mandati, ko kraja mandatesko otprilika, treba te dobina adaja pokana te khuva ki evropska zaednica, e Romengoro tani ki Evropa. Našti amen akatar, taro Kumanovo avrijal našti khuva sine, kova sine o VMRO. Nazad, dikhela tu kalo, od kaj si, dikhela, a, brsečka bo, ne može, ama imaš pari, imaš so, alo, kaj si me tumen? Da. Te iklove tari država, pa ki Afrika li semo? Isi ma jekh obećingjum, soske me akate kerava buti e Romenge, znači, džanena ma, amen isi amen akate jekh romani organizacija, me ake jekh tikno, te vakerav isto, deka akala manuša so živinena akate ko akala okolina džanena deka me isi ma jekh organizacija koja vikinela pe Roma integracija obaozn, hem svakodnevno resena amende asavke pučiba, problematike, i ake avdive baš pred te dža ko, neli, ki programa tumencar, resla jekh haberi mande deka e čhave isi le italijansko pasoši, italijansko pasoši isi le, živinela ki Germanija, kerela buti ki Germanija, irande le tari granica, Hem akana isi le problemi ki buti da akate. O razlog i tano, iako si ka da lenge deka akate, znači, isi le deka i tano prijavimo, isi le adresa, prijava stana, vakerge deka nane adava zadovoljuvači. Znači, makedonsko granica iranda le. So vakerea samo i farba, so na odgovorinela lenge bilo so. I italijansko pasoš isi le. Da, deka ki Makedonija akana nane, ne irane, nane. Nešto izgleda isi sebepi o COVID-19, ba, ma te kera samo dezinformacija, me ka zamolinav tu, izvini mo phral sian. Znači, akana ki Makedonija nikas na iranena. Ne, nane problem, me samo dava, me prenesirava samo adava so šungjum. Da. Znači, adava informacija i tuke dezinformacija, samo ka vakerav tuke deka sekoja dive meninena pe o situacija, ake dži erati sine phravde o granice ko disave države, ko sekoja momenti, sekoja sati disave države phandena o granice, taka da i država, ake, na primer, avdive amende, celo avioni, samo te uklen ko avioni, mislinava deka avioni sine za Švedska, za Göteborg, mislinava, znači, preska vakerge mange, irange o avioni kompletno. Soske sebepi so si najava deka i država phanla i granica. Znači, ka zamolinav tumen te ova vnimatelna ko informacija. Me kerava tumen jekh but baro selami, ov sasto phrala so vikingjan ma ki te emisija. Ama so zadovoljstvo bi ja očekujnava nekas, samo disavo manuš te keram jeli hari lafi muhabeti. Me vakergjum ko mo live te phravav o karte sa taro keco dži ki popo. Dži ko popo. Deka ka kerav le. I za kratko vreme ka javinav tuke, ka organizirina nešto. Ali posledno, realno, hem tuke, hem e Latifake, so mislinena, kozom glasija adžikerena tari komuna Šutko, Šuto Orizari? Pa, ake, ajde, sar mangea, Latifa. Mislinava, realno 80% cela Šutka sine ki podrška ki SDSM. 80%. Dobro, pošto me sijum predsedateli ki opštinska organizacija, me sijum šef na opštinska, da, da, da. Mangava te vakerav tuke deka o podatke sa so isi amen pokažinena deka o SDSM ka vodinel but. 90% taro glasače koj na mare. O izlezenost možno i te ovol ko jekh nezadovoljničko nivo, so i normalno deka o narodo možebi ka apstininen de nekoj sebepi o i situacija, ali me ohrabrinava len te iklon masovno, sebepi deka ka oven merke preporačime, sa te kera amen samo kodola distance, te čhuva amen maska, gelja ka oven, nane tano niso problemi. O virus nane opasno, ako sar so džanena, nane, ako nane tu bliska kontaktija, samo i distanca, maska, nane tu niso problemi. Taka da, možebi izlezeno sar i ko problemi. Inače, o brojke pokažinena deka amen ki Šutka ka pobedina 5:0. Eke adava o rezultati. Dobro, mange na celo ništo javer, nego ake te zahvalinava, znači, so sien sine avdive me misafira, me obećinava, Ferat, deka ka dikha te organizirina za kratko vreme jekh šužo dueli, kote so ka ikalel pe, sar so vakergjan, sa o karte ko astali i ka kerel pe, znači, lafi argumentencar, akava me lava tu ko lafi, taka da me mislinava dži akana uvek ačhiljan ko to lafi i nane niso problemi. Tumenge ko seko slučaj, akana 15-ti, znači, mangava tumenge, poželinava tumenge te pobedinen, te šaj te akava so sa so vakergjen avdive, so vetingjen amare dikhutnenge te ikeren le. I amen siem akate sar medija, normalno, ka dikha amen, ka šuna amen često, i ako isi nisave, te vakerav, nisave propustija, ka setinkera tumen ko adava. Ov sasto but, but sevgjol. Oven tumendar saste, Ljatifa, milo sine mange so sian sine posebno mi gostinka avdive. Ov sasti, ka šuna amen, ka dikha amen. Dži ko javer prilike. Obavezno. Pa ka dikhutne, ake, akaja sine, znači, i Ljatifa taj o Ferati, kova so taro SDSM, kova so kandidirisale, znači, 15 juli, ikloven, glasinen, tumaro glaso dena, znači, okoleske kova so smatrinena deka najšukar tumenge, ali sar uvek, hem akana da ka vakerav, znači, šudre šerea, trebola te odlučinen kaske ka den tumaro glaso, soske trebola štar berš znači, adalea te živina. I adaleske apelirinava dži ko sa amare dikhutne, te, sar so vakergjum, znači, svežo, šudre šereja, te anen pravilna odluke, štare beršenge te den pumare glasija, soske štar berš trebela, znači, akala manuša, akale manušencar te živinel pe. Mange na ačhola ništo javer, nego te izvinava ma ko sa amare dikhutne, kola so pišinge, a me na postavingjum akala prašanje, o razlogi tane soske smatrinava deka e vreme prvo siem sine but, znači, na sine amen but vreme, hem dujto smatrinava deka nisave komentara, znači, na sine povezime e temaja i adaleske na, neli, amen sar ozbiljno akana medium, pokušinava te izbegavinava asavke prašanja, soske sekoj prašanje trebela te ovel po than kova nameninela pe, neli, jekhe kandidateske sar soj avdisutne gosti amare so ale. Me mangava tumenge ko sekova slučaj, znači, jekh šukar rak. Oven saste so sien sine amencar, dži ko dikhiba, tumaro Sevgjuli, pozdrav.